Коронавирусы хӕцгӕ низ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕттӕ цух ӕййафынц донорты тугӕй. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыдонӕн афӕдзы рдӕг донор уӕвӕн нӕй. Уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы ныртӕккӕ арӕзт арӕх кӕнынц сӕрмагонд акцитӕ. Сӕ иу сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ. Йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ зын уавӕры чи ис, уыдонӕн баххуыс кӕныны тыххӕй радтой туг. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Джериаты Германы тугдӕттӕн станцӕйы алчидӕр зоны, фыццаг хатт туг радта 1989 азы. Уӕд ӕй бафӕндыд адӕмӕн исты пайда хӕссын. Зын уавӕры чи ис йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ, уыдонӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын йӕ хӕсыл нымайы. Уымӕй уӕлдай ма йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ туг куы ратты, уӕд йе уӕнгты куыст дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Цал хатт радтон туг, иу хатт дӕр нӕ бавзӕр дӕн, стӕй цы уыцы бон, цы дыккаг бон мӕхи ӕвзӕр не нкъарын. Уӕлдай ӕхсызгон адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ йын вӕййы, кӕмӕндӕр кӕй баххуыс кодтон ӕмӕ де нӕниздзинад кӕмӕндӕр йе нӕниздзинад кӕй бафидар кӕндзӕнис. Джериаты Герман ныртӕккӕ туг дӕтты 45-ӕм хатт. Адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ ӕнӕвгъауӕй цы ӕвӕрӕн хӕссы, уый тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы кадджын доноры номӕй. Хуыцауӕн бузныг зӕгъ, ӕнӕниз кӕй дӕ. Уымӕн аргъ нӕй. Ӕнӕниздзинад адӕймаг аргъӕй нӕ балхӕндзӕнис. Ӕмӕ дыл Хуыцау арфӕ куы кӕна, уӕд уыцы арфӕдзинадӕй дӕр хъуамӕ иннӕтӕн хай кӕнай. Мӕ абон здӕхӕн уыцы кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, ме мгӕрттӕм, Кӕстӕн Хуыцау ӕнӕниздзинад радта, цӕмӕй сын цы ӕнӕниздзинад дӕтты Хуыцау, уыцы ӕнӕниздзинадӕй иннӕтимӕ дӕр хай кӕной. Ӕмӕ кӕд сӕ бон у туг дӕттын рынчынтӕн, кӕцытӕ сты тынг тыхст уавӕры, цӕмӕй ма ӕвгъау кӕной сӕ рӕстӕг дӕр ӕмӕ се нӕниздзинад дӕр рынчынтӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ хай кӕнынмӕ. Тугдӕттӕн станцӕйы ис бирӕ адӕм. Се хсӕн парламенты депутаттӕ, парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ, горӕты минӕвӕртты ӕмбырды архайджытӕ, районтӕй кусджытӕ ӕмӕ ӕрыгӕттӕ. Иумӕ сарӕзтой акци нӕ республикӕйы парламенты социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар Реуазты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мадзалы сӕйраг нысан у адӕмы тугдӕттынмӕ сразӕнгард кӕнын. Это очень ценная составляющая для всех лечебных учреждений. Установлено, что по статистике хоть раз в жизни кровь переливали около 30% пациентов. Неважно, почему люди приходят сдавать кровь, из-за того, что они уверены в своих физических возможностях, или из-за того, что есть острая необходимость и потребность в этом, или просто потому, что им, ну, они готовы жертвовать частичкой себя ради другого, даже незнакомого им человека. Ацы хъуыддаджы тӕрсын цӕмӕй хъӕуа, ахӕмӕй ницы ис. Афтӕ та зӕгъы тугдӕттӕн станцӕйы донорон хайады сӕргълӕууӕг Теместы Ларисӕ. Зӕгъы, зӕгъгӕ, адӕм хъуамӕ сӕ туг дӕттой, фыццаджыдӕр ацы хъуыддаг ӕххуыс у фӕкӕсинаг адӕмӕн, ӕмӕ ма уыимӕ пайда у сӕхи ӕнӕниздзинад хуыздӕр кӕнынӕн дӕр. На сегодняшний день, учитывая большой процент поражения вирусом населения, количество доноров резко снижается. И наша задача от этого не умаляется. То есть мы должны все равно обеспечивать всю республику компонентами крови. И в частности, помимо компонентов крови, еще мы стали заготавливать, если вы в курсе, антиковидную плазму. Антиковидная плазма – это плазма тех людей, которые уже перенесли этот вирус. Тугдӕттыны размӕ адӕймагӕн ӕнӕмӕнгӕй сбӕрӕг кӕнынц йе нӕниздзинады уавӕр. Дохтыр ӕм рагагъоммӕ ӕркӕсы ӕмӕ сфӕлхат кӕны, ис ын бар туг раттынмӕ ӕви нӕ. Кӕд разыйы дзуапп райсы, уӕд ӕй арвитынц донорты уатмӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы акци суыдзӕн традицион. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Заур, Ирыстоны хабӕрттӕ.